full episode Ilocano Love Storya. Hello? Naimbagamalang mo, Mona Lisa. At kakatipay lang, pagkadalan niyo. Kunang tupay. Awan ni. Ngam ko na ti principal nga ag-meeting kami kano. Amangan no rabi into na makaawit kami. Sayang. Lumay sala ko mga oras di meeting niyo. Mabaling na orayang kay Tirwar, di pagkadalan niyo. Amangan nga rod no rabi into na amalpas ti meeting mi kunakmat. Pasensya ka lakuman. Ay, may kanto lang aroon pasyara ni Gibalayo ito rabi. Nakasangpat kan tumadkatan ito na lasing ko. Yaklam mo. Mabayag namin nagpa-meeting ni principal. Di ba'y kurang nalangan ngumiyang kayo dito pagkadalan? Ang mga nagbalon kayo pa'y tipungan ka nulis yun. Kahit nagsamod lang aliklikan. Nihil, saan? O sige nga Rodan. Makasurun sa hamat kanya kun ninig. Dandanin dua atawan nga garalom kanya. Iti pala nga imbagagkan kwa na. Nga ibawing nalaangan ti imatang na iti sa bali. Ladingitak nik. Na ikarikon iti bakik. Asa anak on nga gayat pay. Iti laksit ti amin. May salaang alalaki ti pagpaayan ti pusok. Aray ko. Sakit ti ulok. Maulawak. April! Simbang pagkakadin man po diti pagadalan. Papa, saan na kasi makiti pagadalan? Manen. Kapay ka di managlangan ka. Agturpos kanto ni ti Abril iti umayatawan. Kasanumat kami na mayulok ti panagadal. Apayasan kayo mat kami nga agbaliw. Kapay asyak ti problema. Sayang ti kinasirib mo. Tanda ni Minala masumangpot kayo si Babartet kasi ta. Nagmalmalam kayo manan na nagininom. Nangag ko ti nagsaritaan nyo kan Uncle Danny. Mapangpangkrapan ti kumpanya. May tangarod ti pakariribo ka kanak ko. Makatulong ka di ti panagbartet yo. Ure ini si Bibiyag pa'y day di mama. Napatpatag ka da kayo ti panagbisbisyo yo. Adadaday di mama ti nangimat-mato ni ti negosyo. Day di mamang mo ti baknang. Nakurapayak. Ha? Adan sagtok-tok-tok. Hinga kita na sino day dyan. Da kayo gayang. Ma'am. Naimbaga malam mo, April. Naimbag ta natuntunak ti balayo. Kumusta kan? Nasayatot, ma'am. Nagmalmalam adi ka simbrag iti pagadalan. Siyempre, kas-advisor mo, madanaga na. Amangan ko nak masakit ka. So ngain ka din ko, asarakin ka dito balayo. Agsardeng ako nga agadal, ma'am. Ha? Tapay. Anda parikot ko. Kahit saan ko na mayulot yung agadal. No anyaman day ta aparikot mo, pagsaritaan ta. Mapainak lang unay kada kayo, ma'am. Kahit kayo kumapastor ka nga, nabartik namin ni Papa. Sige, mapanak nga rudan. Ija ito pagadalan na pagsaritaan tati problema. May lalaanak iti kinasirib mo. Nagbidutak lang tayo tinagdangkan. Agar-arapapak lang. Antok pa nausawan. Nagtibayo kita nang nagkutitimag na. Kumusta nga tan? Manipod nag-asawa kami ti di Florida. Saan kami na nagkita? Agad-adal kami pa lang iti kolehiyo. Balasang ni April. Katagturpos to ni high school. Papa, April, nakapano ka din sa ngailim? Sino dahi dyan? ti advisor ko. Madanagan ka no, gaputan sa anak nakita si Mrek. Jak namin si Mrek Apollo si pagadalan. Naimbagtasan na ngayon bagang hagsarita kami. Katong tanak na apay baybayan ka.
Idi si bibiyag pa ni mamang mo. Dandani inal daw ngagsubang kami idi. Kasing kari kita pinasyar ka. Naibagbanta na kasangpad ka. Saan na nagbayag ti meeting mi? Adalain nyo na unay ti principal mi, may panggap ka dagiti adalan mi. Pasado alas 6 itayin nakasangpata. Nuamukla ko man. Sayang akong daway. Inanusak la ko man, tinangureking ka. Sana bale, tagsarsarita tamat na. Sa bagay, ngam nasaysayat ko man nung nagpasyar ta iti parke. Binoy iti igiti baypay. Ta binoy at ililan na tinit. Kan nanganta ko may iti restaurant. Santa na teenager. Kan laglagi pong kuma. Santa nga gayan ayat, Nick. Ha? Saan ko maamasayar tirignam? Idi pailaang nga imbagakan ka, nga ibawing mo laangin ti imatang mo iti sa bali. Si katay ayatek Mona Lisa. Ikasar ka. Dandanin do atawan nga gararmaking ka. Adak di sa bali nga grahikwing ka. Nga iso ti makuston. Saan kitya siya? Nabayagan na nagsardang dagiti daduma agar aram kanya. Si kalaangan tinakaanos. Agano sak aging kay taklunin na. Anya kami ti sapsapo alam iti lalaki. Ngayon kaayatan. Naikarikon iti bagig. Nga ipamaysakon ti imatang ko iti profesyon ko amanursuro. Sipod nagsina kami iti nobyo. Idi agad adalak pailang iti koleyo. Saan akon anak ayan. Napayagag paisaon gagar-aram ninikeng ka. Anya pa na ang tisapulam kay Kuana. Nasingpet ken nadayaw ang makisarsarita kanya. Amo yun na anya ti sungbat ay taas sa ludsod yun. Naikarikon, adyakon agayat pa'y. Nataengan akon iti day taabanan. Bueno, saan mo pailaan nalipatan? Tinobyom idi koleyo ka, anang baybay aking ka. Kalpasan anas ko na ti anak tibak ng anobyana. Saan na anobya tatang? Nasulisuglaan. Siyak ti ayatan na. Maag ka. Aging ka ita. Iso ka di pailaan ti ayat. Diyakong kaya't ang mapagsaritaan day tatatang. Naugutan ng dagiti matak itiluha. May saadyak pakan panunutan ng agayat pa'y. Agar-aram pailaang nini. Agselselusan. Ay, Iso ang mabutil nga kung nga agayat tatang. Kas pangarigan taklunag ninik. Kasanong tulaangin nito nagkasawa kami. Ang mga no pagsilosan na pa dagiti estudyante. Nasaysayaat no diyakon makiasawa. No agsagaba wenno kabkabilan nakmatlaat. Nabayagan, anagan anusak. Iti panaggaram ko kini Mona Lisa. Ngamariknak naman panggap na ang mga klong kanya. At tapak nga da sa paling agar-aram keng Kuana. Ang mga ano sa napod nga da meeting da, di kalman. Kat simurot, iti agar-aram keng Kuana. Sana mabaling. Masapul asya. Di pagtungpalan ti kinapintas na. Iti oray anya apang sposa na. Mangalakla iti napintas agon takay. Nasapa kayo mata nagriing, Papa. Da kayo pa'y gaya man tinagluto iti pamigatan. Anya tim ako na may tilinutok. Magusto mo lang? Uwan, amo ka na lang kayo ngagluto. Dahil tati nagdumaan nyo iti daddy mama. Aging gajak makasarak iti katulong ta. Siya kailangan nagluto. Inka kung may di pagadalan nyo. Kababay ni ti maestram. Papa, Kalpasan na makapangan ta. Umunakan ngagdigos. Sumarunuak to. Mapanak to di opisina. Kat inyo na'y unay ni Dani ang masapul ngagsarita kami. sige Papa.
Ikarigata kayo ulo ti panagadal ko. Para iti masakbaya manak. Saan ko masyap ti panunutem? Ikarigata ka di mabangkrat ti kumpanya. Tapno sana mapukaw ti tinawid day di mamangmo kadag iti dadakkel na. Nukas pangarigan, tasan pa ilang asumrek ti may sa kadagiti adalak tatang. Mapanak man iti balay da inton malam. So asaan da kumaasagaan, jak makaawit adagos. Napagkabanin iti rabe eh. Apay ka di apagsayangam iti oras ba? Day tati kanayon ngayon yun ay unay ti prinsipal mi tatang. Tamingan mi ti problema dagiti adalan mi. Masayangan na iti kinasirip ni April. Dagiti naganak na kindi ah. Apay abaybayan da. No anak tibak nang napanuynuyan laki day. Nasingpat ni April tatang. Managmay-may sa, kun saan amatagtagari, nga masirip. Banaw, kanayon nga gap-apa dagiti nadakkel na. Dakdakkel sa problema dagiti nakan na. Sige tatang, kasapulan na sumrek ako niti pagadalan. Anya ka daya mo na Lisa. Saan mo apagsayagan ti oras day nga estudyante? Apay nga minaki na maestra ti napili makurso. Lukuma accounting, vendonars, baknang ka kuman no nag-abroad ka. Una yan ni tatang. Anta ako Okay, niti gara. umno nga ita. Maestra, Oras ba? tanak pailaan na sumunod. Now, si Kamat Gayam Barog. Ay, pasensyakan tasad ka na ikaskaso at agaws. Tarimanag ti alad, tamang ano, sarkan manan dagiti kaldeng, kananda dagiti mulak anatang iti likod si balay. Apay nga mina nakabulos dagiti kalding ti karoba yo, tata. Ay, jak ba namaw? Aglalaw, naingar ti may sa karoba may. Ing pangtana kay dain apaltugan nak anag sao-sao iti kalsada. Nagado a tao tinakangag. Kasta ka di. Ang tapnawan pakisagmakan nyo. Ibagayokin mo na Lisa. Paaladan na lang ti solaryo. Istamat kay dain ti plano na. Ay dumanon ka abaraw. Ay, dito'y tayo lata nagsarsarita. Sa anak mo't lang agbayag, tata. Sinabdingan kayo lang, iti nakita kayo. Mang tartarimaan iti alad yo. Nakamotor ka nagayam. Wen, nalaklak kaliklikan ti traffic. At ako malang damaga kada kayo may panggap kini Mona Lisa. Malaksid kanyak. Awang ka diti sa baling agararam kin ko, ana, tata? Awan ti amaw. Maipawil ba tapasyaran dahi pagkadalan. Kenjak pamate ang makisinara kitiruar. Maestra ti anak ko. No aklo nanak ni Mona Lisa. Ikasar ko adagos, tata. Nukas pagarigan, kastanto ti pagtungpalan na. Ay, inasaya at launay. Sapay kuma, tanasaya at kanto iti anak ko. Kay naragsak ti panagtindayaw. Maragsa na, ay may ka dito'y pagadalan, April. Madama amang isursuro, itay limabas ka dito'y kwartok. So nga ita arises, ingkadag ko, kasarita ka. Imbaga ni Papa nga umayak dito pagkadalan. Makonsensyamat lang ata. Anya ti kayat mo sawa? Kanayon nga minyag barbardag. Inton kuhan, adamanan ka apa na iti telepono. Mabugkawan nakpay no dadtuma. Kala at alimid ay titiyemok mo. Manipod ubingak, ma'am. Kanayon da nga agapa iti day di mama. Ti maawatak hindi ka dagiti pagsinsinong batan dagat. Napilitan lang ni Papa nang ikasar ni mama. Ha? Aging ga iti nadoktalan ti doktor. Nga da sakit ni mama iti puso. Kat dayay. Sana nalasat ti sakit na. Manartara igit agit luwa. Tanto iti panyo. Awan anyaman na, ma'am. Pasensyaan dakla ko man. Sige, ma'am. Mapanak iti kantina. Ure tawon klasik iti sumaro na period.
Mapanak to pa di library. Adayin tugot ko ang merienda. Agkasangot ta. Taagkuyog tando ang mapan iti library. Aging gait. Agnan-nervyos ang paila. Anyan di kaya't nasawat ito ang marikrig na. Malagip ko man. No saan ko maan ang pasulis, tinugyaw hindi. Amangan no naragsak ti panagdan nami. Nagatong nga arapa kan karin-karimi iti tunggal maysa. Nagtulagan mi iti. At alun to ti agbalin nga anak mi. Nagsakit ko. Masangkatan kagaya man dito bala, April. Aba na basa ka? Nagsarunod tayo lang nga dimdang papa. Kailangan mo kami na nagtudoy tayo gurura iti tricycle iti sangot ti pagadanan. Iso natudwan akon. Saan ka kumapelaro mo riti kwartuyo? Inawagan na kumataimay kasinukon. Mapanagpagdigos papa. Sakpay nga ramay ti assignment ko. O sige, tama pa nakagluti ti pangrabyanta. Sana bali, taddanton ti katulong ta. Idaan ti akin sapol. Maragsakan na tasan kaya na barta kita. Itultuloy ko ang data. Nalunti ka nga ba? Aglingling utak. Ay, saan ka naman na nasimrak ni April? Anya nga taman ti problema na. Kat nagsarita kami mat anaimbag iti kalma. Parikot man salat ti amana. Inton mamisan, apasyar ki di balayda. Nunas kan akasaritak ti amana. Padasik man kiti nga awagan ni April. Saan nga ta may lalaan ti amana iti kinasirid ni April? Agriringan to salpon na. Barang kaya't na sungbata. Hello? Ha? Sino ka dito eh? Siya ti maestra ni April. Inawaga ta saan naman ang asimrag. Ay, Diyos ko. Saan ka di anak bitot lang? Natuduan ni di kalman, kat nagkurigor matan. Iso sana nakastrike, maestra. Oray siya, katyak mo't na pa ng opisina. Ada nga rot iti ospital ni April. Pa-doktor ko kumalaeng. Yung insing-asing ti doktor, amay confine laangan. Parang makarwarto mo't laangin ton bigan. Bimaaw mo't katin ti kurigor na. Pasensya kayo lakungan, ma'am. Saan nakastrike ita ti anak ko? Awan ti anyaman na, mister. Saan namat anagayatan ti panagsakit na? No, adan to oras ko inton malam. Umay kon to sa rungkaran iti ospital. Agyamanak, tamasiknan kayo una itanak ko, ma'am. Arig na, siyak ti may kadwa nga ina ni April. Kaputa siyak ti advisor na. Kan may lalaanak iti kinasirid na. Ang nannervyos sa pala. Katimtimag na launay. Malagip ko man ang tinapalabas. Isuka diha talaga. Nalipatak lang at dinamang tinagan na. Naalap namin tinagbain. Katuray ti ama ni April. Saan na anay turat at dinamang tinagan ko? Hanggang saan na nga tangam mo? Asyak ti advisor na. Papa, ano ka diti pampanunutan nyo? April, nakaring kagaya man. Itay pa lang ang nakariingak.
Nakakidamak laang. Kumusta ti Marikriknam? Sana ko nga gurigor, Papa. Uray sandak ko man nga yung ospital. Sayang ti may sangal daw, adyak nakastroke man ni ti pagadalan. Uray inton bigat kat amang anong jakto pa'y makastroke. Sana na ito ti panunutan man ako. Tinapateg, kat ti panagimbag mo. Patpatin ka unay. Katya kahit nga dadaga sa mapasamak kin kanak. Patpatgan kayo unay, Papa. Sapay ko matasan kayo nga agbartok. Imawag ti maestra mi ti cellphone itay. Siyak tinang sungbat. Amangan no umay nakanto kano sa rungkaran enton malam. Mga tawag ko. Awagan lang maninig. Talagasan na tama awanan itinamnama. Hello? Hello? Di magasagit ay bigat iti balayo. Nalapsak namin ni tatang mo. Tartarimaan ng alad yo. Nagsaritaan min kini tatang ti panakasukat ti alad. Mangal daw tapay gaya. Nasaanak ko mga kumikom diti opisina mo itay. Awisin ka kumamangal dawen. Ngam mabalin ka di? Awisan ka nga agpasarin ton malam. Sige, tapno awan ti makunam kanya. Ngam dumagas tanto kumapay iti ospital. Saan man nga minin asimrek iti pagadalan ni April, taggurigor. Ma'am, agyaman at ta sinarong karandak dito ospital. Imawag kayo kano itay. Ngam ni Papa ti nakasarita yo. Madanaga na kita na amok kini papang mo, maggurigor ka ngayam. Apay nga mina nagpatudo kay di kalman. Kalat namin nagbayakabak edi lumugan na kon iti tricycle. Sayang tang sanak manan nakastroke. Sana bale, umabrot kanto ninton maminsan. Pasensya kan. Tanay bayaga kay Prel. Kimatang kiti pruta sa parakin ka. Papa, ni Maestra, ni Miss Mansano. Ha? Sika. Mona Lisa. Diyos ko, ano kasta? Sa anak-anak dito. Nirutante ti ama ni April. Nadlaw ko nga pada kayo anas daaw. Kani Miss Mansano, Papa. Agam amo kayo kadi? Anak. Diyak ka mo nga isugayam ta advisor mo. Kapwiti pa nagbisbisyok. Ado, diyak amo may naikan ka. Uray si ka mismo kat nabaybayak. Nagsaya atan ta. Agam amo kayo. Amo yo, nagsaya at ni Ma'am kanya. Manipod na tayo day di mama. Kas nga isang tiinak. Ad-adda manon nasingod kami ta. Agam amo kayo. Mga tapay kit diti ginhatang ko pang rabita. Saan mo mat kami na magustuhan na iti taraon nga isar-serbidada diti ospital. Inton madamdaman amangan kay ti prutas, ha? Papa, nasapapay apan ng rabi eh. Sana ka nabisin. Kasanoan nagam-amo kayo kini Miss Mansano, Papa? April, kung saan ka mabisin? Makan kalat ang harudan iti prutas. Dati mansanas ka de? Wano pumelo? Diyak amo no anya ti kayat ko. Prutas pa iti insagot kanyak ni Ma'am Mona Lisa. Amoyo, Daddy? Anya da dyan? Nakita ti napigat panang miming yung kini Ma'am Mona Lisa. Oh. Kursunada yun samat. Pilya ka talaga. Napintas ni Ma'am, nasimpot pa'y. Naminsan kat dinamag ko no apay asan anak asawa. Nagulimag sa inisam. Ngam nadlaw ko makalulwa. Anya? Saan na pa yung ata? Nalipatan tipan nakapasakit ko kan kuha na iti. Papa, saan nyo pa'y gaya masinumbatan ti saludsud ko? Ah? Kasano anagam-amo kayo kini Miss Mansano? Jak mas balang tinagsak ko. Kamaudyanan na. Pinatgamnat lang ang tinabayagan na kiddaw kong nagsarita ta.
ka nagpasyarta. Kasla na ungaran ti pusok. Anya di kayat mong sawan, Nick. Kasla naadaan na kitinamnaman. Pangaasim. Saan? Diyak kayat masakitan kan tulaan. Api namin, kurang kadipay dagiti aramidak. Anya ti sapsapulam iti may sa alalaki. Makaanay ko man pinatgan kang pasyal. Diyak kayat matungday ti kinaragsak mo iti agdama. Saan ta amalikli ka na pagsaritaan da ito eh? Nabayagan na agar-aramakkan ka. Kat ada na amakan tata sa tor. May papanitinobyam idadad-adal ka pala iti kolehiyo. Pangaasim. Saan ta pagsaritaan dayta? Ay, hindi mo lamon eh. Nagkita kami kinirudante. Manipod idi, saan ka na nagayan? Mabuti nga kon nga gaya. Kasla awan problema mi kinirudante edi. Ngam nakigtutak edi na amak. Ana si kugan na ti agkursunada ken kuana nga anak tibak na. Isubot laang alarabyan ka na gawin. Nagkuyog kayo gayam kininig at nagpasya. Kaya't nakadi asawan na ita. Akayat mo alukatan ti pusong para kay Kuana. Pinagkaklaan. Tadya kahit amabainan tatang. Dayjay kadi pa laang rodante ti ay ayatam. Saan amalipatan ti umunang ayat tatang? Wendo, dayjay alalaki ti. Hey! Baag ka, Mona Lisa. Inalilaw na kalangarudan. Nasulisugla ang tata. Naumoy lang kuma. Nagkita kami kinirudante. Saysaya at lakuma, asaan ka, akinasarita, maestra, Mona Lisa? Saan ko maarumbang nga ungtan ka? Sige tatang, sumrog ako ni ti kwarto. Maturog ako. Sa paag tulangan ti agriing agaramid iti lesson plan ko. Alas 12 gaya man iti rabi. Narinaganan iti turog ni April. Kaing ingas na launa iti nana. Ti babae makagapo. Anatilay tinaragsak ngayon ayat may kini Mona Lisa iti. Nagatoterapahag mi. Nagtulagan mi akalpasan na makatulpos kami. Katagkasal kami nton makaurnungak. Ngam, nakrukupak iti sulisok. Nagdakla kumay di balayita. Agpartekak. Apa ni Mona Lisa ti maestra ni April. Diyak na sumpatan sa lunsod na anak ko itay. Diyak kaya ta masakit ang tirik na na. Nga puta manipod kinaubing na. Nay matangan na ti panagap-apa mi. Aging ka nagsakit iti puso. Iti laksid ti amin. Nakonsensya. Kapan pa daw laang ni Mona Lisa. Nagpasyar kayo kanumat iti kalban. Naragsaka nga rin tata, imanugot ngagpasyar kami. Ngam di magas kami pelang iti ospital. Awan tina ibaga na akas na kanya. Asino ka no tina ospital? Ti may sa kadagiti estudyante na. April tinagan na tata. Anya? Ti magusgustuan na nga estudyante na. Ay, yak mawatan ni Mona Lisa. No apay amasyan kang masak na launay ti dayjay nga upay. Uray man kiday masiray. No, saan na amayulo ti agada. No daddo mga rod, makarik na akit ti ilam iti dayjay nga ubing. Kaya inagaw ko iti imatang ni Mona Lisa.
Ha? Pudlo, timbagan ni Mona Lisa ka dyan. Saan na pa nga ang nopyo? Agiliman nilig. Kasanon tulaangan inton agasawa ta. Agyaman nagpapatay ni warda ko niti ospital. May salang aldaw nga wanak dito'y balay. Nailiwak launay niti kwarto. Manipo di anak. Agan anal kanton. Nasasihat pa nawagan na. Kung may kasukulan iti pagkadalan nyo. No saan pa nga gawid di Mona Lisa, agtalinag ka pa'y lahing iti kwarto. Kaslaan mo kung anya ti panggapyo, papa. Kursunada yon samot ni Miss Manzano. Prabrabakan ako na. Oh, apay alimabasit kayo, papa. Apay nga minasaan nyo nga inaramidi ni Ma'am Mona Lisa. Nanya natin mapampanunot mo. Di saan ko man di mamang mo. Di nangipas ngay gangga. Amangan no, saan kayo kumaanagap apa no isut inasawa yo? Nasingpot ni Miss Manzano. At abasol ko, nakapay ngagap apa kami iti di mamang mo. Aging gaita, makunkonsensya siya. Ngamsan ta na pagsaritaan da ita. Kabalong karitag may saan dito'y balay? Kasapulan na mapaanak iti opisina ita. Mabaling ka diya sumragak iti pagadalan inton malpas ti pangal daw, papa. Kabaw lamon? Uwan, papa, napigsakon. Masikuranak nga awan araramidan na. O kiti agbasa ka kadag iti librom dito'y balay. Dahil tama ti sigod nga aramidam. Oray kagap-gapo iti pagadalan. Pagsangpot mo, agbasa ka kadag iti librom. Nakarwar kagaya man iti ospital April. Ken imay ka pa yung nag-eskwela. Plano ko mga umay ka man ng sarungkaran iti ospital inton malam. Naimbaga na ko, iso nga imayak pa yung nagadal. Saan ako mapalubusan ni papa nga nagpilitak? Intulod na kangarot. Uwan, nagsubli iti balay sakbay ti pangal daw. Nangan kami ti restaurant. Imbilin na kanyak nga urayak diti kwartuyo ta umay nakto kano sukunan. Aniya? No, okay lang kada kayo, ma'am. Awan ti problema iti dayta. Oh, kasano nga ron? Mapana kon iti kwarto apang isuruwag. Agkita tanto laangan inton malang. Numinal lang masukunak ni April iti pagadalan da. Sana maliklikan ti panagkita mi kini Mona Lisa. No apay ngamin, ay imbagak nga urayan na kiti kwarto ti maestrana. Pampananutak ti kinatalgad ngamin ti anak ko. Ay, iyak na sungbatan ti saludsod ni April. No kasano nagamamu kami kini Mona Lisa. Sakit sinutil nakpay tanak ko. Yak lamon. Nanya ti marik na tanak ko. Lumamuan na ani Mona Lisa tiga po. Ti panagap-awam iti da iti mamang na. Kit ni Mona Lisa. Kagurugura wano nasakit pa'y langata. Tinakam na kanya. Talaga rin ugyan nyo napabaliwan ti aladyo, Tata Satora. Nabayagan, apagtultulagan may kini Mona Lisa dayta. So nagtulag kami iti agsapa. Ay malagip ka. Dapay lang iti pagkadalan ni Mona Lisa. So kung nagkumadya pagkadalan data, awisak man nagpasyar kami, Tata. Amo na ka de, asuko na iti pagkadalan. Di ako ninawagan ta, kaya't ko asorpresaan. Ay, dayta lang lumaira na, ganda meeting da. Ay sus, nagagat nga ba iti principal amang meeting kadakwada. No bilang takasta, Tata, uraya ka malpas ti meeting da. Awisak tulangan namang rabii kami iti restaurant.
Baga malam mo, Mona Lisa. Nagtulag kami ni April itay bigat. Nga umay kusukunan, ito'y kwartom. Kwa. Mga nagdapay lang iti kwarto, maudi pagklasyan na iti malam. Mabayag namin na palubusan na iya maestrada. Madam, abayasan ka makaparang kanyak. Kaguro na ka di pailaeng. Jack nam namaan, asikati ama ni April. Agyaman na kiti kinaimbag mo itanak ko. Ngamno na bayag kuman nga ammo masyak ta amana. Jack na amon. Mona Lisa? Ha? Nick, apay nga da ka dito eh. Pasensya ka na saan kang inawagan. Kaya't ka namin nasorpresaan. Oh, sino ulit yung lalaki? Agar-aram ka di ka na ka? Ada kayo gaya ng papa. Nabayag kayo ka din ng ururay? Yamot ngamin teacher mi. Nagbayag namang panubos ka na kami. Nick, iso ni Rodante. Amati may nga estudyante ni April. Nick, ni Rodante. Maragsa ka na kamakam-amo kayong kanik. Nagsakit ngamin ni April nga anak ko. Hindi natuduan. Kahit kinid daw ko ti pamalubos ni Miss Manzano. At ito'y classroom na ti pang sukuna kita anak ko. Mapantayo ka din, papa? Wan, kahit naman makasingata ka danig kan ma'am mo, mapan kamin. Madam, mapan kamin. Agyaman na kiti pa ng palubos mo dito'y kwartong ti pang sukunak itanak ko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nick, pasensya ka no, pinagkadkadak ti awis mo apa nagpasyerta. Inton malamlangan. Ado ngamin ti aramidok a lesson plan. Kan dandanin ti examen ta estudyante. Kat jak pa'y nalpas ti nagaramid ti exam sheet. Awan na yaman na Mona Lisa. Oh, awan ka din tatasapur. Mga nadala na panan na. Iso ka di ti kayat mga kasarita? Mona Lisa, sikat ikapatgan kanyak. Ngayon, adala kayat ko amaman, may ipapan iti amaday diyang estudyante. No anyaman ti pampanunutam, nagbidot ka ni. Itaylaan nga imay ni Rodante. Kan, inlawlawag namat kan ka tigapuna, saan ka di? Sigod ka din nga agamam mo kayo? Nick? Oh, ape asan mo masumbatan ti saludsod ko? Di mo kunaan, pagselselosan tinaganak dagiti estudyante. Laglagi pam, asaan ko anobyo day chay. Kan nabayagan nga imbagakan ka, nga ibaw ing mulangan ti imatang mo iti sabali, saan ka di? Sige. Saan ka rodang agbayad? Nick, no napasakit ak tirik nam. Pasensya ka lakuman, ha? Ikulbo na kamanan ti kinalupoy tinakam ko. No saan ko kumapampanunutan ni April. Kahit ko kumamanan ta ginom itarak. Hanggang mga nagsakit pa rin tinakam na. Katay ti pamparan na mabaybayan na ti panagadal na. Diyak kaya matatahal ti masakbayan na. Gapukan niya. Masirib tanak ko. Ano nga ta? Nobyo ni Mona Lisa kay Janik. Oh, masaksakitan na ka. Basol ko ti amin. Itilaksi ta nagkariya kidigan ko na. At ipusok ka tagpailangan ko na. Nupay iti kinapod na. Intalumin ko diti pusok ti panagayat ko kan ko na. Banag alagap-apaan mi nga kasawa. Kaslam akong konsensya akmanan. Papa,
Sirarin kayo pala? April, nalpas mo ka din dagit assignment mo. Wan, oray malada wakto na makaringin ton bigat. Akita kami tumanan kini Ma'am Mona Lisa. Magus-gusto ma talaga ni Mona Lisa niya. Nasingpot ngamin. Nakasaysayat kanyak. Papa, saan kayo ka din mga sawa pa'y? Saan nyo ka di magusto ni Miss Manzano? Pilya kang ubing. Kaya't mo ka di ang mga sawak pa eh. Kaya't mo nga isukat ko dahil mamang mo. Tapno saan kayo amalbalday? Tapno maliklikan ng tipa ng barbartek yung. Amok asaan kayo anaragsak iti panagdenayo iti dahi di mama. Kaputa ka dayo kayo na alap apa. Talaga nga dandakam mo. Yun, masirib ka talaga. Mawatam dagiti pasama. No mga sawa kayo manen. Kuma, ni Ma'am Mona Lisa. At ang sama nobyo na. Ang mga nodan plano na nagkasariti dahil dyan lalaki ang nakita. Ay, ti amok kat agar-aran pa ilaan dahi jay anik sa ni Ma'am Manzano. Tilibagbagan. Mapantakit din maturong. Andiyan natin nawakak ni Mona Lisa. Saan kami pa nakapagsarita na yung bagkat? Kasla saan ka mamati? Kasaan nga agar-arim da arodante kini Mona Lisa? Agatapak anagulbud kanyak. Nabayag siguro na suksukunin da lalaki ni April. Ket pambar na laray dyan. Ngayon tipod no. Ni Mona Lisa tipod na rantana. Nas ka na mamuwak no sa dino ti pagnaadan da lalaki. Agrin ni Sot kami. Nabayagan nga agar-aramak ni Mona Lisa. Kaya't masapol asyak ti pagtumpalan na. Masapol asyak ti makaikot iti kinapintas na. Oh, April. Nakamerienda ka din? Saan na ka mabisin man? Inton aldaw laang nga na mga anak. Amangan no kayat mo daytoy tinapay. Naimas ti palaman na daytoy. Ha? Oh, imisam ka matlaang. Talaga ka di asaan ka mabisin? Mabayinak ngamin, buy-buyam, mangmanganak. Ming-ming-mingan kayo laang, ma'am. Saan ati pandangan nyo, tikit kita. Ay na, makakatawa pa iti dayta ako nam. Nakapimpintas kayo ngamin. Anda ko madamagat nam. Mas na mabainak mo tamang damag. Oo, apay ko mamabain ka. Anya ka di dayta. Ni Sir Nick, agar-aram kada kayo, ano, nobyo yun. Saan kami nga agnobyo? Kan awan ti panggap ko ang makiasawa. Dagitin tumat namin dagulit. Ha? Ay, sayang. Oh, apay mo't asayang. Kung amin kini papa, ano mga asawa pa'y, kaya't ko na kayo. Anya? Diyan kami kaya't namalmalday ni papa. Kan, tatno, maliklikan nanti pa ng barbartik na. No saan na akayat ti agbisyo? At daday taken kwa na. Sika ti panunutan na. Ti masakbayam. Pasensya kayo lakuman, kadagiti na ibagap. Napasig aklaan ngamin. Amangan matno, sika, ti malidlidayan, April. Asino nga taday ti umawawag kanya? Kasano anaamuan na ti numero? Sumbatak. Hello? Pasensya ka ni ti panang siyakin ka, Mona Lisa. Nirudante da ito eh. Anya? Saan ka mat katalamas da? Nakapay nga mong tinumero. Mabaling ka din nga agsarita ta. Agsarsarita-tan. Maipanggap lang kini April ti pagsaritaan ta. Awanan ti sabalipay ha? Lumabalin. Kahit kung hakita ta. Tapno, anya. No apay ngamin asikapay ti ama ni April.
pangasim. Lading itak. Potdak ti panagsarita ta. Adapay klasik. Ay. No apay ngamin. Ang nagkita tapay laang Rodante. Nga, agawid ka sa tayo. Inawis ko ni Mona Lisa nga agpasyar. Ngam pinagkadkadan na natin. Taado ka no ti aramidin na. Isong entulnog ka lang dito balaya. Nambaran may tinagsarita. Aw-awatim latan, di kasasaan na. Narigat at talaga ti maestra. Adaman kaya't ko adamagan kada kayo, tata sa to. Ah, Nadatngat namin iti classroom ni Mona Lisa ti ama ti may isang estudyante na. Anya tinagan na itayan? Rodante? Rodante. Oh. Ape anas daw kayo, tata. Amamoyo ka di dahil lalaki? Paspasyaran na ka din ni Mona Lisa? Si kalaang, di mang paspasyal king kuwana. Ne, tatang, dimtang kayo gaya man. Apay nga imay kayo dito'y kwarto. Adda ka di iba kayo kanya? Adda na buwak kininig. May paggapit ti ama, ti kakaasyam nga estudyante. Isukan di ni Rodante anang loko ka. Tatang, Mona Lisa, apay di mo yung pag-aatagos ka lang. Isukan di ang kakaasyam launay ni April. sakbay nga usigan dak tatang. Nabiit pa'y anaamuak. Ani Rodante ti ama ni April. Nakigtutak nga rod idi nagkita kami. Ket anya, ay ayatam ka di pa ilaan. Pangaasi yu tatang. Saan niyo kuma aliribukan ti panunot ko? Naamoyol ako ma. Naamoyol ako ma tatang. Sige, panawan kayo pa'y laang. Naamoyol ako ma. Apay amakarik na akpay lang iti kastoy. Agyaman ak. Tapinat gamot lang tawis kung agkita ta. Pinilit dito iti bay pagsaritaan tata na ulim. Anya ka diti kayat mo pagsaritaan ta. Manipod iti nagasawak. Santa na nagkita. Diyak mo't namnamaan nga agkita tapay. Nakiktutak, idinanggag ko titimok mo. Ado tinapasama kabayatan. Ti panagin na tayo ta. Sana naragsak ti panagtin naming agasawa. Kanahan kami nga kapapa. Aging nga nagsakit iti puso. So tayo dyan, na tayo. Naistorya ni April. Nasapa apim musay ti inana. Manipo didi, nagparpartek ak. Nakonsensya ak. Aging gay tinabaybay ak ni April. Dayta ka di lang ti kayat mapagsaritaan tarodante. No awanan ti sa bali, pumanong tan dito ay pangaasin. Kan saan na kun nga itulnog ijay balay. Tentang kagaya bayd, nabayagan agon uray didig. Sa dino gamin tinapanam. Impakadakmat kada kayo itay rimuara. Mapanak iti balay ti may sa agayem ko. Unak no anya ti ibagana kanya. Andamot gayam paskan iti balay da. Mona Lisa, saan ka kadiipay ang nakadesisyon? Tatang, imbaga akong dagitiga po na. No apay asaan ko ang maaklon ni Nick. Awan na pulos tiriknakkan ko na.
Kan naikarikon iti bagi. Asaan akon nga agayat pay. Kaya po saan mo pa'y analipatan ni Rodante. Isu ka di pa'y laang ti ayatam. Pangaasiyo ko matatang. Monalisa, agpudno ka kanyang. Talaga ka di na napangkay ti kayang po. Welo, naksinlarag ka ni Rodante. Sige, tatang. Sumurag ka pa iti kwarto. Kaano pa'y nakasursurong tagulpod ka dyan? Kalpasan ti panang loko ni Rodante king ka. Kaya't mo pa'y laang ti magisinubyan king kuwana. Saan ka ngagpalin na maag mo na, Lisa? Sige, tatang. Tapno mamingga kayon. Ibaga kon ti agpaiso. What? Nakipagkita akin ni Rodante. Kunak to pa'y. Ibagam iti day di Rodante. Kaya't kau ang makasalita. Talaga nagagat ka. Oray Sabado, libro, tisang sangwem. Kung nga ni Miss Manzano, iso ka ng amasiri tak na nagagatang ang basa. Ni, kaslamay kulkulang kayo mat papa. Awan. Talagang sama ta kursunada yun ni ma'am ko Kaya't kung agbaling nga iso ti may kado amamik. Nasinglot nga min. Nung sana agapukin ko Napayag ko man nagsardin nga agad. Anak, ada kaya't kung ipudnukin ka. Nga mamangan, magbaliw ti panagkitam kay ni Mona Lisa. Anya day ta, papa? April, sigod na kayan ayat ko ni Mona Lisa. Agayan ayat kami din sinulisugnak ni mamang mo. Gaputa nagsikog. Isuwing kasar ko. Kasta gaya. Ni Mona Lisa tiga puna nagapapa kami ti day di mamang mo. Sana naragsak ti panagdinlami tapag silsilosan na. Iso, akanayan kaya mo ang bartik idi. Maawata ko ang papa. Oh, April, abay makaluluwa ka. Ada ka di problema? Ma, ada kami impod no kanyang di papa. Sakbay gayam ang nagasawa da iti day di mama. Da kayo ti kayan ayat na? Anya lakit din ni Rodante. Saan ko man arumbang nga imbaga na daytakan ka? Imbaga ko nga minin kan ko ano mga asawa manan. Kaya't ko ada kayo. Naamuhat. Da kayo kano tiga po na nagap-apa da iti day di mamang. Pag silsilusan na kayo day di mamang. Gapot da kayo tay ayatan ipapang. April, kagoranak ka di. Ma'am, saan kayo akagura? Nagsaya at kayo kanyak. Amo kawan ba sulyo? Agyaman ta maawatam ti amin, April. Kaya't kung hagkari ka kanya. Ipasnak mo kumati agadalwan. Uwan nga. Nabayagan ang nakapanaw ni April. Makalwaak pa'y laang. Talaga atyak, nalipatan ni Rodante. Isuti ka po na no apay asa anak kon anagayat pa'y. Rumbang ka di. Rumbang ka di. Apagong harak pa'y laang daytoy amarikrik na. Ay, naangaw dagiti pasama. Naunday apanawan anagsagaba ngam saan anay talimang iti kinaragsak ti rupa.
Nabistayan ako na. Urek lang nagkintayag. Naimbag ta nakapagpreno ak. Kan, nairan na nga wanti sumarasarano ka na kami. Ne, tilalaki atin sakit ti kotse adan ni nakapadumpar kanya. Kasla, Ay, inranta ka talaga dito eh. Takayat kung agsarita tayo tinalapat. Nick, anya ka diti problema ang kanya. Nabayagan ng agar-aramak ni Mona Lisa. Iso apang naasim. Saan ka kumaapasal-sal? Saan mo nga mo ti bagbagam? Orebak nang ka. Saan ka akabutan? Amok nga aramatam lang ti balasang mga estudyante. Tap na makaasidag ka kinkwana. Saan nakapilitan? Saan nakpaingam amo? Kulitat. Saan ka akabutan? Agpada tala nga lalaki. Ket jak ipalubos ang maagaw mo kanyak ni Mona Lisa. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oray din na tayong dasawa, Mona Lisa. Saan ko pinanggapasubyan ka? Ngaputam mo, anak pa sasakitan ka unay. Kanarik na kung kasama ti gura ni tatang mo kanya. At data ita dito igit ti baybay. Nagkadkad kay taawisin ka ngagpasyam ta. Ngam, kahit nasa untay ta, may ayatan nakpela, saan ka ti? Saan ka ngay ayatan? Maawatan, prudante. Pangaasim. Umanayan, tinaminsan a pinasakitan na. Ikarik, litupak dagiti nagkurahakin ka. Patpatgan ka unay, Mona Lisa. Pangaasim, saan nakngarakupan? Rodante, ibasam ni Mona Lisa. Nick, kasano anaam nga data dito ay? Nick, saan ka nga giskandalo? Nakitak ti amin. Ay nati kayat asawan daytoy Mona Lisa. Saan ko maabo mabati pa nagkitam kini Mona Lisa, Nick? Saan ko lang nga natagpulan tirik na? Kapoy tinalaos nga iliw ko kinkwana. Awanan ka ito ba? Pangaasim, saan ka nga skandalo? Awan karbangam kini Mona Lisa, tagar aram ka lang kinkwana. Idinto asigod akayan ayat ko. Karkaritan na kaliha. Ulit at tagpakpakaasikan ka, Nick. Saan ka kumangag skandalo? Panawan ta ni Nick, Mona Lisa. Saan na kami kumanang surutan pa? Titakan! Anya ti kayat asawan ti isusurot ni Mona Lisa kinirodante. Saan ko ang maawat aday jay pailaan alalaki ti ay-ayatan na. No saan na nagpakpakasi kanyak ni Mona Lisa. Tsak ambon no anya tinapasamak. Kat ni ama sa tura. Anamungan na ang makisinubyan ni Mona Lisa kinirodante. Saan natamat nga tanong masurutan ini? Pribado dahil talaga. Kuko ti may sagayim ko na ito sa house. Awan ti mapalubusan, nagbasak-basak. Intronog na kumalangan ni Jebalay. Sigurado nga pulong ninig kinitata. Kaslasang na lalaki. Awadan na lakuman ti kinapod no. Anya ang kinapudno ti ibagbaga. Namnamaang ka di. Akayat ko pa'y ti makisinubyan kan ka. Kalpasan abinaybay anak. Saan ka pinilit na sumurot kanyak? Kaya ta sa hundi ta. Patpat ganak pa ilahan. Saan ko maarumbang nga inarakop na Rodante? May sak maestra. Lading itak. Saan ko na nasar ka doon tirik na? Nupay marikrik nak. Kahit ko asikati mismo ang mga ibaga. Ngam nung nagbidotak. Nakasaganak amang wayawayakin ka. Rodante. Pare, saan ka magsangit? Kahit kadasawan di pa naglam nga. Makaanahin dagiti matatawag sarita. Ngam no kayat mo nga iyabkas ko. Saan ang nagbaliw tayo diin karikan ka? Dahito'y pusok kat agpahilangan ka. Ha? Oh,
Agyaman ang launay. Jak mahawatan direk na. Itilaksit a pinagsagaba. Kan minulit ang tinadarisay ngayan ayat ta. Nagtali na edak anapudnokan ka. Jak lamon. Numuamuan ni tatang daytoy. Kunak man no intulnugan dahi di alalaki ni Mona Lisa, Ama Sator. At dalakit ni sa bali ang pananda. Adya ti kayat mo asawat dek. Pinanawan da kiti igid ti baypay. Kalpasan na binaybayan ni Rodante. Makisinubyan pailaan kan kuana. Saan ko gambo day ta? Ngam, adala kay baga kanya ka nagawin itayon ni Mona Lisa. Ngam rimwar mutla adagos. Naira na gamin nga adala pa na. Noon naaramid at pinasaktan ni Rodante idi. At adaman ang nagsagaban ni Mona Lisa. Ama Sator masirib ang maestra ti anak yo. Di na ko makagura dek. Aging ga kalag dita. Di ba ibaga may panggap iti palasag ka. Sa akaw ti makaampo, abakisarita king kwala. Uray, taday tulog mo ni Mona Lisa, Rodante. Mabalit mo ti agawin. At danto sa bali agundaway apan nagrinisot ta. Sige, Ama Sator. Nakasagana ka makisarita kada kayo. Tapno aglinawag tayo. Pasensya ka lang kuman kini tatang. Kan saan ka may tulnog itirwangan. Agad nagkakumay iti panagmaneho. Saan ka madanagan kanyak mo na, Lisa? Sige, Ama Sator. Mona Lisa, amoom no kasano ti kinaugat ko. Nga manipod may sakan ang maestra. Kahit saan kan ang maungtan. Yung ti mapalawag ka. Apa di mula ang naipaayan ti dila kadesa ti bagay. Tatang, makawanan ka kuma. Kaya po noon may ninig dito yung balay. Kat impulong na, tinaimatangan na. Apa naging narakop yo kini Rodante. Jak napakadahan. Di pa nangarakop ni Rodante kanyak tatang. Isumot adimtang ninit. Ada ka dinaskan ang mabuak, Mona Lisa. Pakawanan da ko matata. Saan ko ang nasar ka ng tirigda? Ay ayatik pala ni Rodante. Apay, saan mo ka tinamalagip? No kasano a pinagsangit na ka ni Rodante? Gapo iti kinarukop na iti sulisog. Kinambisyoso. Insukat na ka iti sapali a babae. Saan ko ang malipatan tatang? Paglunitan ti panawon ti sugat. Ngam saan mo ka di a mapanunot? Ano na aramid ni Rodante tinang pasakit king ka? Mabalin nga ulit ng tumadaan. Pakawanan da ko mapapa. Imay ni Sir Nick ditoy kat jak nakapagulbod kan kuana. Dinangran na kayo kadikin ni Miss Mansano? Saan ko ngayon palubo sa matangran na ni Mona Lisa, anak ko? Liniklikan mi. Nasayat mo kasta, papa. Amok na niya tururay mga ibaga. Maragsakan ka lagid di. Anak ko, nagsinublan kami kini Mona Lisa. No kasta? Agbalinton apod no amamang ko ni Miss Mansano? No daduma nga min, mami, ti awag ko kan kuana. April, agyaman na mawatan na. Papa, kayat ko ang naragsak kayo. Nakita asaan kayo ang naragsak iti daydi, mama. Kan sapay la ko, ma. Ta saan kayo nga agbarbarta? Saan ko ang maawat na ito'y?
Amangan no anya ti inarami din da Mona Lisa ken Rodante iti apananda. Pay samet dayjay alakay sa to. Rodante, saan tapay analpas? Natustuso ak ngem iti sika. Dayta. Amok na panginawagan nakni. Naskan nga watam ti kinapod no. Siya, kay ayatan ni Mona Lisa aging gayta. No adda ka na iti sangok, pinarpar kong tarupam. Saan na kumapangtaan? Agpatatalaan nga lalaki. Karkarita na kadi Sikat tinang ipangtakan niya ni. Agduatawin anagaram ka kini Mona Lisa. Ngam saan na ka nga inaklon? Kaya't naasawan dahil. Aguli magka! Sikatulong bangal pabusoy. Naaramid mon tinang baybay akin Mona Lisa. Pacheck. Ulitin tumanan apasakitan. Day taman di ko April. Adaan na pintas ka no nakaisem ka. Wano, ada ka di natagtagain mo, nakaragsakan. Napimpintas kayo lata, ma'am. Da kayo kin ni Papa ti sigurado ka naragsak. Ha? Naistorya ni Papa kanya. Agbalin kayon ton kano apudno nga inak. Awan gayam ti may limod ni Rodante ken ka. Kaya't ko ngamin naragsak ni Papa. Tapno saan ton nga agbartek? Saan ka di nagbartak di Rabi Ay, saan, ma'am? Ni Sir Nick kano tinagbartek. Imawag kin ni Papa. Anya? Oh, apayakan lahat alimmiday kayo. Pampanunutin namin. Saan na pagsaritaan dayta? Agyaman nakta ni Papa ti piniliyo, ma'am. Ay, Miss Mansano. Uray, saan ko kumanga ama ni Papa? Saan ko akayat ani Sir Nick ti para kada kayo? Amok asaan ama aklon ni Nick. Anak isinublianak ken ni Rodante. Mariribuk anak nga niya ti aramitak. Nagkariak iti. Asaan akon nga agayat pay. Saan ko anak tungpal tay takarik. Gaputa dimteng manen ni Rodante iti biyag ko. Numano atawan asinang sangitak tinagtungpalan iti ayan-ayat mi. Ngam dito'y pusok. Ay-ayat at launay ni Rodante. Kasi din karik kada kayo di kalma na ama sa tor. Imayak di balayo. Tapno makapagsarita tayo na imbag. Maagyan ako. Saan ko kabailan na ungtan? Isuasi ka, di kasarita Rodante. Apay sinubliang pailaang ti anak ko. Among kaday, numano atawan asinang salitan na ka. Amo ka saan pa nagmamaw tipong tutyokan niya kama sa tor. Nataltalagad ni Mona Lisa iti danak. Ngamig, kininik. Dahita ka nila ang tigapuna. Naistorya ako ni di kada kayo. Asan ang naragsak ti panagdinami iti na ni April. Kanain kami nga gap-apay di. Gaputaan mo na ani Mona Lisa tayo etek. Kahit saan munto nga ta apasakitan pa. Ama. Agsao ka. Yak kaya ti may sasarak, Rodante. Iso ada ito'y tinaglagi pa. No di mo kabailan, adi munto pasakitan ni Mona Lisa. Ipaayam langan iti waya-waya na. Kahit saan kanton polos kagparangking kwada. Nalpas kami na nagsarita kinitatang mo Mona Lisa. Kinonsin siya na. Ano jak may karyasan kanto na pagsangidan. Waya-wayan ka laangan. Kat sa anak to na pulos ngagparangkin ka. Nagparang ka
madla. Di akong kabawilan timang pasakit ken ka. Lumabalin, kahit kung agkasartan. Andi, Oh, saan mo ka di akayat ng agkasartan? ara pa ti may sa babae. Di kasarti. Ay ayatan na lalaki. Sigurado ka kadi, iti dahi na desisyon mo, Rodante. Iti dahi ito'y atawan ko. Amangan kung saan ka na may paayat iti anak. Sana dahi ta tinapatig kanyak. Tikas ka ng kanyak. Agpimpin na tigtaw na eh. Awon gaya ma, nagsarita kayo ka din kininig. Kasapulan ka di pa'y, idintong hagayan ayatan. Saan ka alapdan no kahit mo ti sumurot kang kuana, nawisan na kang agpasya. Tilagang makunak. Agan-an nagkakumakan kuana. Alasin ko ti kotse ni Rodante. Amangan kit dinon ni Mona Lisa man at kadwa. Awan ka din tigundaway ko kan kuana. Ni mat gaya Mona Lisa ti sumungat. Nukasta agawid pa ila. No pagkadkadan na ti pananghabis ko kan kuana agpasyar. Oray dyan palay da na pasyar. Agyamanag, tanaawat anak adito ilang balay ngagsarita tanig. Amo ka saan ka na may pasyar pa eh? Sapay ko ma, tamaawat mo ti kinapudno. Isumat lagayang maitiag duatawan na panagaran ko kan ka. Saan nakainik ka ni Tikuntaway? Ngam saan nga tabidot? Anak isindubyan ka kan kuanay. Nagkarin ni Rodante ngagbaliwan. Kat adda ni April agapo tap nagbaliwan. Jakim pagarupa ti kinakasya ng estudyante. Inangtong day tinapod na panggapukan ka. Pangaasip, saan mo kumaapabasulin ni April? Saan arumbang na iramraman mo? Saan ka maawanan ni tinamnama? Aging gaasaan kayo makapagkasal. Maring maamiris mo to. Asaan arumbang anak isinubyan ka kankuan. Nagtulag kayo kaya ba kinirulante ti panagkasaryo? Sigurado ka kada iti panggandag mo. Saan nagpay nga manugot tatang? Injaya laang ni Rodante. Nasaya at kasta. Barang kas ko na ninig, mautob mo ang nagbindot ka iti panakasinubyam kinirudante. Naimbag, hindi linuko na ka. Agayan ayat kayo pa ilaan. Kasanaon, naiton agasawa kayo, kat masulisog iti sabari ang babae. Kuna ni April tatang, kayat na ang mga sawa man ni Rodante tapno naragsak. Kan saanan ngagbartag. Ha? Lubisyo na day ta. Narigat nan amay kat. Ngamuri gayam din day. Nalaing nga aginom iti ano. Dapat na po utan ti oras. Dandan ni kaya mo nagsipngat. Imawag ito ni April. Katiti ka nung sango ti pagadalan ti pangurayan na kanya. Tanapan ka no ijahin, division office ni Mona Lisa. Uray nag-tricycle ko mga rodlat ang tanak ko. Uray ta saan mo ta nagtuto. Ni April dito umaawag. Matigdan nga nga guru uray kanyak tanak ko. Hello? Papa, mabayag kayo katipay? Dandan niya akong makadanon dito pagadalan niyo. Pasensya ka, nitipan nakaladaw ko. Dandan ni nalipatak timang sukon kan. Day naramig ko. Sige, Papa. Orayan kayo langan. Bye-bye. Bye, ha. Dandaniga akong makadanon. Iti pagadalan, tiyanak ko. Adda nagsargang ako, Che. Ngam, saan mat atilugan ni Papa Dayta?
kasla dayto iti naglikaw-likaw itay. Ha? Nadatim sa iti kotse. Kat ni Sir Nick. April. Oh, saan ka pa gano'n nagawid? Awan pa'y ngamin ni Papa, sir. Inyawag ko itay, adito iti pangurayak kan kwa na. Napan ni Miss Mansano ijay division office. Amang ano kon kunam lang date na. Yam tipod no. Nagkuyog damanan kan papang mo. Ni, podno ti ibagbagak, sir. Ha? Ni, nagbigat ti panangkita ni Sir Nick kanya. April! Sir, adan ni Papa. Dahil ti pamanaknak asaan daan nagkuyog kini Miss Mansano. Di kagayam ti kinasasarita ni April ni. Apay, anya ti panggap mo itanak ko? Awan panggap ko. Nalabsak ni April nga agtaktak na dito sa ti pagadalan. Iso sinardangak. Lasip natin. Nung nga adag panggap kan ko na dakas. Yun unambat ngamin ti bukod mo pagragsakan. Ada sa bali ang gapuna nakaladaw. Sana kasi ti pampanunutem. Babuan. Mapantayon. Saan kayon ang makisinupyat yun ni Sir Nick? Rodante, ambok nga agpampanunot ka iti dakas kanyak. Mabuting ka iti bukod mo nga niniwan. Ha? Saan nga iti dahi agong daw iti panakisinupyat ko kanik. Nakasaysayang agundaway. Dimtang lang amin ni Rodante. Palasangan ni April. Agbukaran ti kinapintas na. No bilang Jack maagaw ni Mona Lisa, isulain ang ti pagikaruwag. Nauyong nila kay Sator. Ngem inutil matgayam. Saan na malapdan ni Mona Lisa no anya ti kayat na nga aramiden. Ngem saan ang mabalinday to'y. Naira nalakat namin ang estudyante ni Mona Lisa na iti nga April. No saan kumaaga po kenkwan. Saan kumaan nagkita lagi ti agayan ayat. Ket nagsinubyan ta. Dintang kayo ni Tayan, Papa. Nagtibayo ha. Ito'y sinardangan nak ni Nick. Nadlaw ko sa balit ti panangkita na kanya kabayatan ti panagsarsarita mi. No dakes tinaramin lagin ka. Saan ko lakit di mabakawan. Jak lakit di bumteng amang pataygan ko ana. Ha? Ay, makapasiddo ko matay tangay pagbagayo, Papa. Di pa'y agbaling kayo a kriminal no ko ha. Nung mabalod kayo, kasano ni Ma'am Mona Lisa? Ay, ang sangit lakit di. April, patpatkin ka na anak ko. Jaki balubos nga dadaka sa mapasamakin ka. Agyaman at launay. Uray, saan nyo nga impatagday di, Mama? Ha? Lading itok no nasa air ko tirik na yun. Pakawanandak. Basta nga minti narig na idipasig panagbisyo ti inarami dyo. Anagrik na kat, binaybay anda. Aging gaadyak, nayulo ti agadan. Pakawanan na kanak ko. Sige, panahon ka ba? Inaksukunan ni Mona Lisa, ija division office. Kabaanin na talinig kung naaramidin ti atap mo. Apay nga iramraman na ni April. Masakit unay tinakam na Mona Lisa. Saan na maawat ti panakapain. Agdalbyong sakmat ton Rodante. Saan ko pa'y nga mo? Asika ti ama na idi. Bilang ko nakaslanak ni April. Mas asyanak kan guana na makitkitak idi analiday. Naburi-bura nag iti mabaybayanan ti panagadal na.
Ba nagapagyamanak lawan ay ka? Naimbag, tanautob ko tibidtot ko. Paganaan na dong kuma na imbag ni April. Nairo na lang amin nga dari ng Takijay Division Office. Mona Lisa, umanukot kang aminan. Agkasartan, tapno sumardang ninig. Apay, anarabyan ka na gawin mo na isa. Nagkuyog kayo kadimanan, kinirudante. Sino ko iti Division's Office, tatang? Nang rabi kami laang iti restaurant. Talaga ka de, asaan ka na malapdan pa'y? Saan kayo kumangabong ungot, tatang? Ngam impalagip manan ni Rodante. Ngam sakbay nga umanugutak. Kidawag pa iti pamalubos yo. Ama kikasarap kini Rodante. Ito sa anak nga umanugot. Awan ti mabalin ko, tatang. Ada akon iti umno nga edad. Ngamjak kayat ngagsakit tinakam yung kanyak. Amangan, no saan kami tumutlaan na ragsak kini Rodante. Sana bali, aman maldayak tumanan. Nauna anak manan ni Rodante. No apay asaan ko ana panunot adakos. Ngam amangan saan matla kayat ni Mona Lisa ti sumurot kanyak. Taday jemat anang baybay a idikan kuana ti nobyo. Inaramid ko amin akabalak. Imparitnak ti panagayat ko ken ni Mona Lisa. Ngam apay. Mona Lisa, sungbatam ti cellphone mo. Nick? Agyaman ta sinong batam at lahat. Mona Lisa. Ayatan ka unay. Agyaman ak, iti day ta panagayat mo kanyak. Ngam aklo nang kumanti kinapuno. Kun saan kat amangiraman iti sabali. Ti ayop. Pinadpadakis naklakit ni Rodante. No kaya't nakakasarita. Dahil tayo saan ka kumaan na bartag. Amo ka na bakbak ng ni Rodante nga mitisyak. Malaksit iti dayta. Anya ti nakitam kin ni Rodante nga awan kanyak. Nasungbata kong dahil ta sa lunsod mo. Saan ka apawila na magpasyar kanyak? Ngam saan ka kumaan mabartag? O sige, kasapulan na maturog ako. Na yung bagarabiin. Hello? Hello? Saan ko ang maawat daytoy? Numakulaapan ti panunot ko. Talaga ni April ti pagikarwa. Naimbag nga aldaw mo, ma'am. Inaldaw ako minpintas kayo. Talaga si ka, April. Talaga napintas kayo, ma'am. Kuna ni Papa nga imbaga naman na nakayat na ngagkasar kayon. No manugot kayo kuma. Mami, tiawag kon kada kayo. Mabalinak matlata nga awagan iti mami, no iso ti kayat mo. Advice, arak po pun kayo kuma. Ngam, pinton agas sawa kayon kini Papa. Pagkat katawaan, malagip ko na istorya ni papang mo. Anadanon na kayo kanong kininik ang sarsarita. Nagtibayo ak idi. Unak nung adada ko sa panggap ni Sir Nick kanyak. Madingamin ti panangkita na kanyak. Naimbag, kadimtang ni Daddy. Inton maminsan, agan anad kan. Naira na ngamin napanak ito'y division office. Nasaysaya at pa'y nag-tricycle kan no saan mo ang mauray ni papang mo. Day tamag ti babalawag kini Rodante no apay abinaybayan ka. Day talaunay di pagbabay na kada kayo, Ama Sator.
Saan na nagbaliw, ti panakilangan nyo kanya. Gaputa na saya at lata, ti pagpakitab kay Jack Dick. Saan ka kumaamasair, ti iba ka? At lunab kuman, ti kinapudno. Adda na tibkar, ti ayan-ayat darutan, ti ken Mona Lisa, iti panagsindubyan ka. Anya, Ay, saan ko malapdan ina? Tagin inayat dalaunay, panggap na pa yan ti agkasal. kat umanugot kayo. Kayat ko, nga gragsak ti anak ko. Yakod kayat ama ulit, no kasano, ti kinaliday di Mona Lisa. Isak lang ti makaparagsakken ko na, ama Satur. Agsagaban tulaan ni Mona Lisa iti denana. Iti denang ni Rodante. Ado ti kwartana pang sisirap na kadagiti babae. O sige, palubusan ka. Aging ga iti saan da makapagkasal. Nawaya ka mang pasyar kini Mona Lisa. Talaga, gay ayatan nakaunay din. Aramin din namin na pamuspusan tapno magunod na ti panagayat mo, Mona Lisa. Idi pa'y lang tanang. Ada yung tirik na kenkwana. Ngam saan na ang maawat ti panakapaay na. Kati pagdanagag. Amang ano iramraman na ni April. Inaimbag. Ta saan ko na ibaga na itakigwana. Ang mga no kinaguran ako ba? Saan tayo akap-kap na kanday tanga atap tayo tatang? Ay, balasagan ni April. Madlaw no marik na ti panggap ti asino man ang lalaki nga umasid ang kingkwada. Kasi di kita mo kanya, Mona Lisa. Saan ako mamabartek, no kasta na umayag at pasyarkan ka. Agyaman naklaunay, Nick. Ay ayatin ka unay. Saan ang maawanan iti namnama. Asak tumatlaan ti ayatam. Maasya naklaunay kan ka. Amo ka. Anapudno ka iti tarigagay mo kanya. Mamati aga. Makakita kanto iti sa bali. Saludsudat manangkan ka. Anya ti adda ken Rodante asaan mo ang makita kanya. Adda dito'y pusok ni. Nasakit iti biyang mo dahito'y amang ngagam kanya. Ngam ni Rodante laeng ti lalaki nga inayat ko. Ngam linuwa ko na ka. Amangan no pagsangitan na kantumanen. Ada pagbidutan iti tunggal maysa. Iso akid dawag kan ka. Awatam ko man ti kinapudno. Sakbay ang makapagpanunot ka iti sa bali. Inasarita nakbadan ni Mona Lisa, Rodante. Ngam sa anak ka umanlugod, makikasarking ka. Awan ti mabalit na. Isumot na ang tinangibaga kanya. Saan kayong tumot lang anaragsak, no sa anak ka umanlugod. Mawatan kayo tata sa tor. Ngam ikarkarigatang naturan dagiti nagbidutak. Rodante, kaya't ko anaragsak ti anak ko. Isua palupusan kayon ang makapagkasal. Ha? Agyaman ang launay, ama sa to. Ikarik, saan kung ito napagsangitan ni Mona Lisa? Rodante, agad-andan kayo kini Mona Lisa. Saan tayo nga mo noan niya ti arapidan dinig? Ama sa to. Inton makapagkasar kamin kini Mona Lisa. Awan tunti maaramidan ni Nick.
nariribukan launan ni Mona Lisa. Iso akinit daw na kasarita kanik. Katagyaman na, tayo manugot ka makipagkita kanya. Ket, anya ti kayat mo ang mapasamak. Agkasar kaming kin Mona Lisa. Nasikaso min dagiti papeles sa kasapulan iti panagkasarmi. Isong awatan ko man ti kinapudno. Ket no kunak, adyak maawat. Anya ti aramiden? Awanan ti mabalin mo. Agasawa kamin ton kin Mona Lisa. Siguradom ang matuloy ti kasaryo? Ha? Nick, anya ti kayat mo asawan iti dayta. Anya ti aramidan. Katapay ko mga ibagakkan ka, ha? Maagak, ha? Amok asin na bitungang ti panunot na. Ha? Awan Iso nga kinapudno. imanugot nga agkasar kayon kin mga lisa. Pinagpadakes na kay Sator. Awan kinapudno na dayta pambabasol mo Awan kanya. kas iskanday tiyo panagsarita ta. Sakbay ang mabarte ka ken sumlang ti panagkita ka. Panawan kon. Imbili nyo kano kini Miss Mansano akayat da ka makita. Isuan nagpasyarak dito'y balayo. Well, balasan ka lang agpaisaw. Lapinitas ka. Di umumay ka dito'y balay. Naglaw ka o nanalitay ka. Angam lolo, naragsakak itan. Wala. Tagkasanton daro dante ket mo na risa. Hingga mamsapay laang ti awag mo kini maestra ma. Maestra nga rod, di mam tiawag ko kan ko na. Wala nga agpasaw. Nakay ayat ka akasarsarita balasan ka. Ay, lolo Sator, nawat dakon kadi nga apo kuyo? Ay, wala. Ay, siyempre. Apo kan taon. Ta, an anak kan tumataon di Mona Lisa. Iso nga, lulunak mata na. Ay, anak ko pa ka. Ay. Uray nila kay Sator. Nasidagan ka ni April. Talagang awanan kay mo dingak. Saan ko na ituloy ti daki sa panggap ko kini April? Undasan darodan ti kan Mona Lisa. Saan na rumpo nga may ramdaman ti Mona Lisa? Saan nga iso lang ti babae? Iso alipati ko. Saan ko nadadaanan ti biyag ko, babae ni ti saan ko panangawat ti panakapaay ko. Kamodyanan na. Natungpal mo't lang tinabayagan nga nararapap ta Mona Lisa. Naragsakak launay, Rodante. Daytoyin ti kay batugan tinarakrak ngayon ayat tayo di. Ngam ti pakaragsak launay. Sakbay ti kaaldawan ti kasarta. Imawag ni Nick. Kat imagana na awat ng ti panakapaay na. Ay na, nagsaya atin. Nasaya at launay dahi tayo naramid na. Among, naku na ni April ang nakita na kano alimabas tilugan nini. Idi nagpasyar ija balayo. Rodante, agi amanak. Tadinteng kapay itibiyag ko. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat.
Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam.